Krama Desa Pakraman Payuk Bangli nglaksanayang upacara pasupati tapakan ring Pura Dalem irika, daweg rahina Saniscara Kliwon wuku Wayang. Malarapan antuk pamargin upacara punika, krama desa kaaptiang setata manggih karahayuan saha karahajengan. Manut Wakil Bendesa Desa Pakraman Payuk I Wayan Pantes, pamargin upacara pamasupatian puniki wantah sampun kapidabdabin saking dumun, karencanayang malarapan antuk parum daweg purnama kasa warsa 2016. Risampune sampun igum, makudang-kudang pula pali kalaksanayang, ngawit saking nglungsur taru ring setra. Taru sane sampun kalungsur raris kabakta ring dane jero sangging ring Puri Kawan Bangli, antuk praraga Ida wantah kakaryanin ring Guaya. Manutnyane majeng pamargin upacara puniki sawatara nelasang prabea sama 25 yuta rupiah, sane mawit saking urunan suang-suang KK wiadin punia saking krama irika. Pura Dalem Desa Pakraman Payuk puniki wantah kaempon 180 KK. Majeng pamargin upacara ring palinggih Ratu Gede Dalem Sakti Pingit puniki, kapuput Ida Begawan Yogananda saking Griya Payuk. Daweg pamargin upacara sane kalaksanayang ring Bangli, wantah kapuput Ida Begawan Puri ring Bangli. Sadurungnyane taler sampun kamargiang makudang-kudang pula pali upacara, sakadi mendak Ida Betara, majauman kantos ring mepet. Daweg rahina Saniscara Kliwon wuku Wayang nepet Tumpek Wayang, kamargiang upacara masupati, nglantur ring pamargin ngrehang ring galah tengah wengi. Wusan punika Ida raris katuran mayoga ring Pura Dalem Payuk. Harapan kami, harapan ke masyarakat kami semua, supaya keseimbangan, karena Kahyangan Tiga itu adalah Pura Dalem, ada memang harus adanya Ida Petapakan Ratu Gede. Maka itu kami ingin keseimbangan dan mudah-mudahan apa yang kami diharapkan masyarakat supaya, apa namanya, makmur dan sehat kembali gitu. Itu harapannya kami. Bendesa Desa Pakraman Payuk, I Dewa Gede Suganda ngwewehin, tetujon saking pamargin upacara puniki wantah nglungsur karahayuan Buana Agung Buana Alit, pamekas karahayuan karahajengan krama Desa Pakraman Payuk. Ring pamargin upacara puniki taler karauhin Bupati Bangli saha sapisanan ngaturang punia. Mudah-mudahan nanti untuk ke depannya situasi dan kondisi di wilayah Desa Pakraman ini supaya mencapai keselamatan dan kesuburan dan kerahayuan jagat. Agung Krisna miwah Ngurah Wira, Bali TV.